Kéweh ngalih gumi kerta, kéweh ngalih gumi kerta. Yén suba duka Ida Hyang Durga, duka rabin Ida Sang Hyang Siwa. Kéweh ngalih gumi kerta, kéweh ngalih gumi kerta. Ao yén dini ngalih gumi kerta kadén di punyuan kéweh. Men dija ngalih gumi kerta, di dajan pétang lakunang. Kerta suba. Oh, to sing kerta désa, sing kerta sedunia. Men suba kéto kéngkén lantas jani? Buin jani mapikayun Ida Sang Hyang Siwa lawan Ida Sang Hyang Indra. Men kéngkén bakal nedunin Ida Betara Brahma. Nedunin Betara Brahma. Nedunin Betara Brahma. Pekok nyak para déwané madan ikut berpartisipasi, ikut berkecimpung di bidang kemarahan Ida Sang Hyang Siwa lawan rabi, para déwané tedun bareng mapikayun nak. Duh, kéngkén ban mapikayun nak déwa, Ida Hyang Déwi Durga nak maraga utama lantas. Lelaku pikayun anak lanang. Kroda lantas Ida matemahan Ida Hyang Durga. Sang Hyang Siwa sing nyidang ngorang apa mredah manteg pupu Ida. Manteg pupu, manteg pupu pelih Ida ngruduh pikayun. Pelih, pelih. Sing bisa minta maaf. Nah, kondén sadar Ida Sang Hyang Déwi Durga. Kondén sadar Ida, kondén sadar. Men jani kéngkén lantas keputusné? Kéngkén ya bakal jani Ida suba nampakan maokan nangkil. Nganikayang Ida Betara sané malinggih ring désa. Ya, Betara Brahma. Betara Brahma, Betara Brahma. Bakal tedun, tedun bakal merayu. Bakal merayu. Ngayunin para indik Ida Hyang Durga mangda sida nyomiang kesedihan Ida, kemurkaan Ida. Ida Betara Brahma pacang tedun. Ida Betara Brahma pacang tedun. Péh, bah, éngkén. Dumugi asung kerta nugraha ledang Ida Hyang Durga. Ledang Ida Déwi Uma mirenga pikayun Ida Betara Brahma. Pikayun Betara Brahma, beneh Ida bakal nyuti dadi jauk. Nyuti rupa, nyuti rupa dados jauk keras. Apang sida ja merayu dan madan para sida mapikayun. Ngayunin, Ratu mamerih. Mangda sida Ida somya, mangda nyomiang pikayun Idané berangti. Mimih kanang. Apang déwék ngalang mapamit panjalang jalan tonton Ida Betara Brahma tedun ka jagat raya. Aduh. Cingak, cingak, cingak. Pikayun Ida Betara Brahma. Matemahan jauk keras kumandi mangda sida nampekang Ida Hyang Déwi Durga. Uduh déwa, déwa déwi. Meneng déwa, meneng, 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 meneng. Doi déwa mamargiang mamurti. Né Bapa Sang Hyang Betara Brahma nyuti rupa, madadi jauk, kumandi sida nampekin Ida. Dung Déwa Ratu Nana, jalan tonton, tonton setedun Ida. Nah, kok sudah genti meredah, bén wayang, bén sesolahan, bén Betara Indra, bén Betara Brahma. Ini nih, bukan ada. Jalan tonton, nang. Nah, siapa meredah? Lantas to nang satwané kéngkén. Sida Ida Betara Brahma nyomiang kedukan Ida Sang Hyang Déwi Durga. Sing masih sida merembah. Sing nyidang? Sing masih nyidang. Men jani kéngkén solusin Ida Betara? Jani pikayun Ida Sang Hyang Betara Brahma. Pikayun Ida Betara Brahma bakal ngutus Ida Betara Wisnu. Ida Betara Wisnu bakal tedun ka Kahyangan Tiga. Oh, ka jagat raya. Betara Wisnu. Kemudian Ida Betara Wisnu maan gaé lianing kéto liu Betara Mahadéwa, Rudra, Sangkara, dan lain sebagainya, ada sia ketéken déwa, Betara Brahma suba. Jadi Betara Wisnu, Betara Wisnu bakal tedun ka jagat. Krana Ida Betara Wisnu to pralambang déwa penenang, déwa penyejuk. Betara Wisnu, Betara Wisnu. Nah, krana cai taén nepukin anak ulung, anak labuh di jalan. Ada anak ngerti, ngeyeh, cangkir, ada alumur. Tetujon mangan yéh, pang nyak madagdagang, pang nyak makin tenang, makin laluh, makin bangun, bayuné pang da runtag. Ngeyeh, yéh to panugrahan Betara Wisnu, simbol ketenangan. Oh, simbol ketenangan, simbol ketenangan. Da nyén cai ulung sadina-dina yén sing ada yéh krodét pamikir. Pang misi mara bangun masih kéto, yén sing maan yéh anggon masugi sing tatas ban ngliatin matané matolih.